Aga tosi yaseng doa nassabari pangkaukeng? Gau-gau. Makkeda bicara agamana tafaul. Makkeda bicara oginna sennu-sennureng. Yero Nabitta nafoji ladde sennu-sennurengnge. Nacecca tasya'um. Ayasa tasya'um? Femmali-femmali. De mana haga wedding. Fetu mana esso de nafoji. Ina melo nonno maja, ina melo maggau-gau maja. Pokokna de mana ga nafoji. Nabi senang dengan tafaul, sennu-sennureng. Ri sesena, tungke-tungke engka rifafole, engka gau-gau ri lalenna, engka paddoangeng kebaikan, maka Rasulullah senang itu. Makanya to penre tello, sennu-sennurenna telloe, tennafodo tuli mallibu ininnawakku. Mallibu tello watekakku. Yukkai tello engka mafute, tennafodo tuli mafacci futena ininnawakku. Tarimai ketentuanna Puakku. Sennu-sennureng yero. To penre bura. Tennafodo tuli makessing generasiki kampukku. Tennafodo tuli makanjai wija-wijai ri kampukku. Sennu-sennureng yero, engka paddoangeng ri lalenna. Dan itu tidak apa-apa. Yero de'e nawedding tasya'um, femmali-femmali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati, ufakalebbi, ufakarajai, tomatoa malebbiki, Bapak Camat Kecamatan Cenrana beserta dengan Ibu. Yang saya hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Cenrana beserta dengan Ibu, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, secara khusus dan istimewa dari saya pribadi yang saya hormati, alena Gurutta Roke Muda Haji Muhammad Subhan Juddah, SAG, MPDI, sebagai Kepala Kasi Haji Kabupaten Wajo yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Pacubbe, guru saya yang sempat hadir. Jadi sitongenna mawerrengka mabbicara. Mataneka sedding mabbicara. Nasaba iyaro engka ko yoloku rata-rata gurukku. Engka gurukku wettukku sanawiyah, engka to gurukku wettukku makkuliah. Jadi pokokna iganrusu mani lao. Intinya adalah Puang Allah Ta'ala yakkattai. Panna-panna Puang Allah Ta'ala mo yakkatai, pasti yalekki alomoang ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya essuewe pada engkaki sifakario-rio, sifakarennu-rennu. Tentu degaga yakkattai sangadinna rio rennuna Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu maladde yakkiceccengi ko tuo-tuo, rio rennuna mi Puang Allah Ta'ala. Aga gunana nassirio-rioki tauwe seddi lino narekko degai rennuna Puang Allah Ta'ala. Tette maressaki paggangkanna. Makanya, iyaro maladde isukkuruki nasaba to pada engka mua lolang nassabari lolang asalamakeng. Iyatu passalamaki tania atanrengeng sikolata. Iyatu passalamaki tania waramparatta. Tapi iyatu passalamaki Puang Allah Ta'ala lomuangngi sininna minasatta. Mudah-mudahan aga yang kewe napinrengekki Puang Allah Ta'ala ri aleta makkukkuewe, engka manamuakki makkegunangngi ri laleng iya nafurio. Insyaallah salamaki lino akhir. Salawat enrengnge mappassalama kiringngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kewe nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanae, mancaji akkacuereng madeceng lao ri sininna idi maneng rupa tau. Tomatoakku engkae hadere, saya tidak lama berbicara di hadapanta pada kesempatan ini, nah, karena di kampung kita ini nakennaki paccoba, engka orang tuata, keluargata berpulang ke rahmatullah. Rencananya mati selesai kegiatan maulid akan dimakamkan. Sekarang masih sementara menunggu keluarga dari Sulawesi Tenggara. Sininna tomatoa malebbikku engkae ri masiri Puang Allah Ta'ala. Aga je ibicara narekko to jokka mammauli? Aga to yakkattai na to menre mammauli? Yero yakkattaie paddoangeng. Yero paddoangengnge duang rupa. Engka yaseng paddoangeng nasaba bicara, engka to yaseng paddoangeng nasaba pangkaukeng. Yasengnge paddoangeng nasaba bicara, iyanaro nattekeng lila. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sininna yang kena tekeng lila, engka yappangolo ri Puang Allah Ta'ala, itulah doa dengan ucapan. Aga tosi yaseng doa nassabari pangkaukeng, gau-gau. Makkeda bicara agamana tafaul. Makkeda bicara oginna sennu-sennureng. Yero nabitta nafoji ladde sennu-sennurengnge. Nacecca tasya'um. Ayasa tasya'um? Femmali-femmali. De mana haga wedding. Fetu mana asso de nafoji. Ina melo nonno maja, ina melo maggau-gau maja. Pokokna de mana ga nafoji. Nabi senang dengan tafaul, sennu-sennureng. Ri sesena, tungke-tungke engka rifafole, engka gau-gau ri lalenna, engka paddoangeng kebaikan, maka Rasulullah senang itu. Makanya to penre tello, sennu-sennurenna telloe, tennafodo tuli mallibu ininnawakku. Mallibu tello watekakku. Yukkai tello engka mafute, tennafodo tuli mafacci futena ininnawakku. Tarimai ketentuanna puakku. Sennu-sennureng yero. To penre bura. Tennafodo tuli makessing generasi ke kampukku. Tennafodo tuli makanjai wija-wijai ri kampukku. Sanu-sanureng ero, engka paddoangeng ri lalenna. Dan itu tidak apa-apa. Ero de'e nawedding tasyaum, pemali-pemali. Katongeng tu tau barani pauwi makkeda maja esso iye, maja esso iye, wah, tidak boleh. Makanya magi nengka wappalettukeng iyero, sarekkuammengngi totoba magatti. Pak magi, ini pernah ditanyakan sama gurutta. Kede tabe pung, engka tongeng ga yaseng esso maja, Pak biasa mopa engka to makkeda. Makanya narekko yalengngi bahasa tomatoatta, alengngi bahasa halusu. Bahasa mapaccing, bara natarima dengan tulus. Podangngi makkeda tabe, fetu tu esso nafancaji Puang Allah Ta'ala makessing maneng, dega maja. Narekko engka pale esso de tamelo mangacara, de tamelo jokka, akkeda bawanni de nairapi. To sappa wettu masagena-sagenae. To sappa situasi maringeng-ringengnge. Saya rasa itu beda dibandingkan makkedaki maja esso iya, maja esso iya. Magi nengka, nasaba narekko engka esso pura ipau makkeda maja esso iye, mancaji tanroi ri aleta tanpa kita sadari. Uppanna-uppanna pura itanro-tanro seddi esso, maka siap-siap mental menghadapi hal yang tidak diinginkan hari apa yang pernah engkau tanro-tanro itu. Makanya sebelum terjadi ero tak diinginkan, illau toba ki ku Puang Allah Ta'ala. Addampengekka Puang, pura maneng biasa utanro-tanroi esso tapancaji. Sininna tomatoakku engkae hadere. Tentu simata to maddampe, to maccita-cita runtu barakka pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Termasuk pada kesempatan ini, engka cedde melo wappalettukeng ku idi, maka siladda tu yamalkan ero. Iko to majjenne. Itu ko to majjenne, narekko isappuru'ni rupatta, itahangngi nappasetta, nainappa ibaca, "Bismillahi nurullah, nuru Muhammad." Nigi-nigi mulle baca ero, natahang nappase'na nabaca wekka pitu, pertama, selalu dikasih cahaya mukanya dunia akhirat. Yang kedua, selalu dimudahkan urusannya. Dan yang ketiga, selalu berkarisma dirinya di mata manusia. Ko to majjenne to, "Bismillahi nurullah, nuru Muhammad." Yang kedua, niga tau melo ladde engka wijanna, melo ladde engka anakna. Salah satu nappagguruang Habib Bahar, zurriyah Nabi, eppona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ilakukan iro gau'e, tafessai fosina, nappa tatiwi laukana wekka tellu, baca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah." Naratte wekka tellu, itiwi lao kiri, ibaca, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Barakka'na pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu matu tauwe magatti engka wijanna. Itu berkah dari Nabi. Termasuk matu ri akhirat. Aga maladde yaddennuangi? Syafaatna Nabi Muhammad. Makanya makkukewe ifaddufi aleta makkeda umma'na tongekki Nabi Muhammad. Tentu narekko meloka ranna-rannakekki ampe-ampena Nabitta Muhammad, saya rasa temma manenni to. Pura manenni yengkalinga makkeda iye, cuma ada saya mau sampaikan. Aga? Biasa ladde engka to manggarimi. Tengkalinga madeceng. Namutu engka sifa'na Nabi Muhammad tappunnai. Namo engka ampena Nabi Muhammad ri aleta, yekko maddibola ye tellue, tidak bisa bertemu Nabi di akhirat. Kairo masahoro'i makkukewe, yaggurui ampena Nabi Muhammad tu, akhlakna Nabi Muhammad. Tapi ingat, di antara tiga ini, narekko maddibola manengngi ko idi iye, namo ijamai akhlakna Nabi Muhammad, yekko engka iye tellue, maka itu fatal sekali, tidak bisa bertemu Nabi di akhirat. Aga maksudna, Ustaz? Ah, ini perlu kita kaji. Tegana iyaro? Yang pertama, tau iye maderri'e carobiangngi, manyu-anyui, mariare, hina-hinai sunnah-sunnahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Aja lalo nengka cedde de tassicocoki tappa to kenenna-nenna. Padahal jangan sampai itu adalah sunnah dari Nabi tanpa kita pelajari. Tega contona, tau maderri carobe-carobeang iyero anunna Nabitta tapi de nasadari alena. Contoh, engka tu karoma yaseng kurma ajwa. Kurma ajwa. Dalam kitab hadis Sahih Bukhari Muslim, Sa'ad bin Abi Waqqas, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi manre karoma pitu, kurma ajwa. Nigi-nigi manre karoma ajwa pitu, ko elei, de nakenne racung siba sehere lettu wenni. Itu hadis Nabi. Tapi aga maderri napau tauwe? Mega ladde maniha. Magi nengka siha. De urusu iyatu. Yekko fole, fole, fole. Ini bermaksud kayak mencela apa yang pernah Rasulullah sampaikan. Ini jangan ini. Ah, nigi-nigi melo makessing jokkangenna, bacai jolo bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Dari makkada, ah, de urusui, malessika, malessika, madodoka, madodoka, imonri pinai rita. Ini seperti mencela apa yang pernah Rasulullah ajarkan. Ini hati-hati. Yang kedua, tau de'e nulle siruntu Nabitta sori monri, iyanaritu tau ye engkewe masekke, makeddi, de namelo massalawa okko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini hati-hati. Yekko tengkalinga asenna Nabitta, sibole-boleta massalawa. Aja natala sussa iyaro, iyaro engke sayyidinana alengngi. Iyaro de'na melo pake sayyidina aja nakosiaki. Yang penting rangkul, saling merangkul, jangan saling memukul akan hal itu. Dan yang ketiga, yang tidak bisa bertemu dengan Nabi di akhirat, tau mabusungnge ko tomatoanna. Tau madorakai ri tomatoanna. Tau de'e nengka najelli-jellingi, narampe-rampe decenna tomatoanna. Ini hati-hati. Silessureng malebbikku engke ri Mesir Puang Allah Ta'ala. Engka eppona Nabitta yaseng Ja'far As-Siddiq. Ada cucu Nabi yang bernama Ja'far As-Siddiq. Aga narampe tanranna yasengnge ata ri sesena Puang Allah Ta'ala duang rupa. Yang pertama, tidak pernah merasa memiliki. Tidak pernah merasa memiliki, tetapi selalu merasa dititipi. De nengka nakkada anukku, agagakku, gajikku, duiku, wa de nengka. Tapi aga pale napau, napinrengeng ma puakku. Saya kasih contoh supaya kita cepat paham. Makkeda bicara tasawufuna, ye nengka agaga siddi na dua makkengau funna, pasti mappangewang. Yekko engka sesuatu, engka agaga to, seddi na dua makkengau makkeda anukku yatu, pasti mappangewang. Pega laona na de nappangewang. Tapahani masangnge? Mannessa aga engke ri aleta makkukewe, Puang Allah Ta'ala funna. De nawedding idi mangaku funna. Tapi narekko makkedaki nafinrengeng ma puakku, iyanatu patennangi kehidupatta ri lino. Supaya magatti itafahang. Tega manekki fole natongka ko lino. Tega maneng assaletta? Poleki ri wai sitetti e namatuna. Pole ri wai sitetti namatuna. Iyero wai sitetti e matunae, de gangkena. Namo yabbera bakko pasae de to gelo male. Pole kumano kiro to? Pole to kiro? Asse nyawana Puang Allah Ta'ala. Naseppungekki roh ri watakkaleta. Napinrengekki pakkita mata. Napinrengekki docili. Napinrengekki aje. Degaga appunnai. Ternyata appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Maka narekko marasaki dititipi, maka otomatis dijaga baik-baik titipan Allah yang ada pada diri kita. Itu dijaga. Makanya engka aya. Aga naseng aya'e? Ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis silmi kaffah. Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Aga bettuanna? Sininna to mateppe'e, tamaki ri lalenna agama sellengengnge. Nasaba sukku sisukku-sukkuna. Aja maccinrele ampena setangnge. Nasaba iyatu setangnge bali tongeng-tongetta idi rupa tau. Engka to panritata tafsirkangngi ayae. Salah satu penafsiranna aga napau. Narekko tamani selleng, usahakan tafaselleng toi waramparatta. Itu salah satu maknanya. Yekko tamani selleng, tafaselleng toi pangka'ta. Tafaselleng toi paddissengetta. Tafasellengi matatta, tafasellengi doccilitta, tafasellengi ajeta, tafaselleng manengngi. Apa meloki selleng tongeng-tongeng, selleng sukku asenna. Aga maksudna iye? Aga maknana iye? Ternyata, yekko meloki passukku ya sellengetta, ifaddimula iyaro. Makkeda, melo tokka pasellengi aga-agakku, bara wanynyameng-nyameng itu kuahe. Aga denre napaletukang ro gurutta ro, defa nengka to runtu assala-salamui tauwe. Degaga tau mate pasilemekeng waramparanna. Depa gaga. Nappani ko tonnonno ri to matengnge, kaci manengmi dokkorengngi tauwe. Rakyat, pejabat, tau sogi, tau feddi, kaci. Itu ko to melo magguru to. Aga yaseng kaci, makkeda ogie pakeang matuna. Onro tunana degaga tau tuo lo pake. Engka naga botting tanonnori waju persotanna kaci tanna tollari maneng kompo. Itu nasehat. Kada koro tauwe, wettunna tuo dega nonroi soro, wettunna tuo karir-karir aga de nengka nonroi. Tapi ketika dia meninggal, yekko de nafasellengi waramparanna, matane natiwi matu ri akhirat itu tau. Yakkitaurengngi, idi ammana siang malam cari harta ini itu. Terkadang hallala ilulu maneng, idi ne balender ku akhirat. Tauwe na massase gagatta imuni, rugi marajaki. Makanya pada kesempatan ini engka masigi e melo yasseddi-seddi. De tu natedde waramparatta. De nacappu agagatta, justru iyana matu panyama-nyamaki ku akhirat. Ibu, oh ibu, loka jolo tanai-tanai ibu-ibu e. 10 taung labe'e ataukah 20 taung labe'e, pasti puraki massumbang to? Puraki massumbang? Tega mega, iyegaro yassumbangie atau iyaro ifarakaiye? Yassumbangie atau ifarakaiye mega? Pasti iyaro mega ifarakaiye. Dena siaga yassumbangi 10 tahun yang lalu. Pertanyaanna, Yero ifarekaiye makkukkuewe engka mopi ga? Makkeda ibu-ibu e, megangngi ni cappui namonro. Tapi iyaro tassumbangie 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, itu tidak akan pernah berkurang sampai kapanpun. Itulah yang kita miliki. Itulah yang kita miliki. Makanya khairun nas anfa'uhum linnas. To melo mancaji makkeguna. Aja di porsitta akkegunaki. Iko de tulle mappideceng aja tona takkasolang. Yekko degaga jurusatta karo ammakko bawang. Apa de tu takkeguna. Fa iya makkukkuewe mega ladde to macca. Maccami mabbicara na pacai atoro. Ini yang menghambat kemajuan. Makanya, iyaro melo podakki, ya. De tu nulle nonno ridona Puang Allah Ta'ala, yekko idi massiwanua, massikampong tidak saling meridoi, itu tidak bisa. Sekali lagi, de nulle nonno ridona Puang Allah Ta'ala, yekko de na to siridoi, idi massiwollong-pollong itu. Itu tidak bisa. Kan maccaki paui to, mappakkue to mateppe'e. Mappakkue to mateppe'e, mappakkue to mateppe'e. Tapaham mua gaga pura naseng Nabitta, aga naseng Nabitta? De na termasuk mateppe siddi tau, narekko alena messo malufu bali bolana. De na termasuk mateppe siddi tau, narekko alena mamma tinrona bali bolana, de nulle matinro. Berarti konsepna teppe'e di samping ifannesse makkeda puakku Puang Allah Ta'ala dan sebagainya, harus juga hadirkan sihargai-hargai, siwollong-pollong ri lalenna kehidupatta. Aga haddese'na? "La tadkhulul jannah hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Itu hadis. "La tadkhulul jannah hatta tu'minu," de natama suruga tau yekko dega teppe'na. "Wa la tu'minu hatta tahabbu," de na termasuk to mateppe siddi to narekko napoji sisala-sala. Narekko napoji sipanda-pandangeng. Ibu, tadi saya bilang, engka yaseng paddoangeng nasaba pangkaukeng, engka to yaseng paddoangeng nasaba bicara. Jadi pertama, nasengnge eppona Nabitta Ja'far As-Siddiq, jangan pernah merasa memiliki, tapi merasalah dititipi, sehingga kita jaga baik-baik titipan Allah itu. Ke anatta, Ibu, anatta ini semua titipan. Itu ana'e weddingngi mancaji bali, wedding tu mancaji rangeng. Hati-hati. Tergantung bagaimana orang tuanya. Makanya mappamula makkukkuewe, tadidii, tabimbingi. Dan jangan perdengarkan dia kata-kata yang tidak baik. Dan jangan ucapkan kata-kata yang tidak baik. Saya kasih motivasi kita ya. Bukan berarti mau berlebih-lebihan atau apa. Saya kasih ki motivasi. 9 taung labe'e, ko ka biasa cenrane makkakae, 9 tahun yang lalu. Kalau ndak salah, bapak beliau dulu masih kepala desa ya. Anaknya dulu, anaknya yang meninggal dulu bapak kepala desanya di sini kalau tidak salah. Saya dulu tugasnya di Lebonge, Tange. Tahun 2014 pada waktu itu. Wingngerang ladde iyaro wettukku anak-anak, Pak. Saya masih kecil pada waktu itu. Aga napodakka tomatoae wettukku lo mappesantreng. Makkeda tomatoae ro, ingat, Bu, ya, cedde kurang degaga utambai, degaga ukurangi. Uppanna iya upauwe bicara salah, maladdekka madosa lo daripada didi maneng. Saya ingat betul itu waktu saya kecil itu. Makkeda tomatoae, "Eh, Nak, lo mappesantreng, lo mappesantreng, Wedding amma ko menre Mekka de muakkamaja. Sampai teringat sampai sekarang itu kata-kata itu. Lo mappesantren, Nak, wedding amma ko menre Mekka de muakkamaja. Itu jadi doa itu. Dan Allah ijabah doa itu. Alhamdulillah. To menre na Makka kasi, dega yaja siddi mana rupiah. Maderri kasi bawa alena gurutta ro Kiai Muda Haji Subhan Judda menre tana mapaccing, degaga yaja siddi rupiah. Itu berkah doa. Jaji aja takkeda deje gadiku e. Aja mutuli maddareke, apa dareketa mancaji paddoangeng itu. Engka to tau deje gadiku e, aga pale tu mupake ko tania ulaweng. Tania ga dui iyatu. Oi, maressa kaje, na dikku je kanja tu bolamu. Oi, maperri kaje, luang lagi tu dare'ta e. Coba, maka hadirkan doa, ucapan adalah doa. Aja takkeda wae aga je, aga je, aga je, wah, ndak bisa. Makanya ini penting juga. Supaya yero anakta dena maressa ipangajari, tidak susah dinasihati. Makanya ada hal yang harus dijaga baik-baik. Apa itu? Tabe na, tabe. Iyero tauwe riolo, Bu, napoji ladde mimmana. Riolo. Maderri engka tau asera anakna. 10 anakna. Padahal ko to melo mappikkiri to, dulu serba perjuangan. Degaga rice cooker, degaga mesin cuci, degaga kulkas. Tapi magi napoji mimmana? Sekarang serba canggih. Tapi ingerangi gare aga sloganna riolo, banyak anak banyak rezeki. Sekarang banyak anak banyak resiko. Namo pemerintah cau to, dua na, sikona tu. Pemerintah lagi na cau, apalagi di. Dua na, sikonaro. Kenapa bisa? Ternyata nafoji riolo mimmana, nasaba de namarejjing inasihati ananae pada waktu itu. De namarejjing ya iparingarangi pada waktu itu. Terbukti to? Makkeda tomatoe, "Hembo, engka tana walengngi amuremu koro. Engka tana walengngi sappomu koro." Degaga barani celle bicaranna tomatoe, magi matarengngi bicaranna iyaro wettu. Padahal, maaf ya, buta dari segi urufu, tapi dena buta atinna. Dena pada makkuke, makkita matanna, tapi rata-rata maderri buta atinna. Sehingga mannenna, mannenna bammi tidak didengarkan oleh keturunannya. Coba kita telaah, kenapa bisa seperti itu? Magi nengka mappakero? Ternyata penelitian membuktikan, iro tomatoatta riolo manini, dia jaga itu. Terbukti, iyako to jokka massikola riolo, iyako to mabbosi-bosi lesu, maderri dongottinna mi teyala teddung. Yala dongottinna teyala teddung. Sisenna lettuki ko bolae, nanokoki tomatoatta. Magi nanoko, naseng millo moga dongottinna tenappa mupake. Itu adalah bentuk manini, makkada aja muanyameng-nyamengi tennia gagamu. Aja mappune-pune tennia gagamu. Kenapa? Nasaba assaleng engka anre masalah, engka anu masalah pura ita, engka anu masalah pura yengkalinga, lalo bammi decengngi, de nulle mattama ri watakkaleta itu. Termasuk nasihat. Yang membuat nasihat susah masuk karena bisa jadi sakkarufa anu makalallaing tama ri watakkaleta. Immagi matatta, doccilitta, dan sebagainya. Saudara-saudara sekalian, makanya merasalah dititipi oleh Allah, jaga baik-baik titipan itu. Makanya itu, ada mata uang, nasaba denre marampiki persoalan materi itu, ada mata uang. Kan idi mata uangta Indonesia kan rupiah. Mata uang Indonesia rupiah. Mata uang apa yang paling tinggi di dunia? Ternyata mata uang yang paling tinggi di dunia apa? Ada namanya dinar Kuwait asenna. Dinar Bahrain tinggi. Dinar Jordania tinggi. Lebih tinggi dari dolar. Magi nengka dinar menjadi uang paling tertinggi di dunia? Ternyata to panritae natelusuri. Ya, telusuri itu. Ternyata sebagai perwakilan, dinar itulah yang mewakili seluruh mata uang di dunia, supaya kita belajar. Aga pelajaranna? Dinar berasal dari dua kata. Yang pertama ad-din, yang kedua an-nar. Ad-din, an-nar. Ad-din, an-nar. Jadi, iyatu duita tu, dua mi nalau. Yekko dena jokka ad-din, jokka an-nar. Idi mani nonro. Kira-kira loki tilo mega dita, loki tiwi agama. Intinya begitu. Uang yang kita miliki, dua mi nalau. Yekko dena jokka ri ad-din, jokka ri an-nar. Maka kita pelajari hal itu. Merasalah dititipi. Engka nasihat toriolo maderri yengkalinga. Aga naseng, aja massisi lalo ko dalle. Lalo tongeng mi tu. Pakkulingi pemeng. Aja tassisi lalo ko dalle. Pak lalo tongeng mi tu. Aja to tasappa pakeang asogireng. Biasa kita kalufa ko akhiratta. Tapi aga pale, sappaki laleng pappalomo dalle, taro cedde ko mapammu, taro cedde ko mabbarakka. Ini penting sekali. Makanya saudara-saudaraku, merasa dititipi oleh Allah, maka otomatis titipan itu kita akan jaga baik-baik. Yang kedua, tanranna atae ri Puang Allah Ta'ala nasengnge eppona Nabitta, aga yero? Agi-agi melo najama, agi-agi melo nafigau. Yero nala dasar, nafurio moga Puang Allah Ta'ala, ye melo ujama. Nafurio moga Puang Allah Ta'ala, ye melo e ufigau. Maka tidak ada yang mahal di dunia ini kecuali rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sininna akkatta madecetta napasiruntukkeki Puang Allah Ta'ala lino lettu ahera, insyaallah. Nah, kesimpulanna, assiruntu-runtuketta ri lalenna iye wettuewe, yang pertama, loni mai to mattongeng-tongeng pannesse aleta makkeda, umma'na tongekki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu caranya adalah, pertama, jangan selalu mau membanggakan diri sehingga kita lupa hakikat kita hadir di dunia ini. Ibu, cantik mofi tu nasaba perawatan mofi. Tapi naratte wettunna, yekko tania isitta cau, idi cau. Artinya ada masanya nanti. Ada masanya. Maka ini dijaga baik-baik. Itulah akhlak Nabi, tidak pernah membanggakan diri, selalu rendah hati, dan Allah yang membanggakan langsung, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Yang kedua, perbanyaklah bersyukur, kurangi mengeluh. Ya, tapamegai syukur, kurangi dareke. Pamegai syukur, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tongeng ero kasi beccu bolaku, tapi alhamdulillah, makessing sifa'na lakkaikku. Matturu wija-wijakku, mabessa ifaku, malabo bali bolaku. Alhamdulillah, tomatoakku de nappasilellengeng. Maga tanna manyameng pappenedding. Tapi namo engka maneng lakkai mafeddara, bene cemengkalinga ada, anak dikubetta, manittu dikukeddi, baisa dikufeddara, tomatoa dikufeddara, bali bola dikunenna, degaga salamaka ko mappakeki. Makanya engka tu istilah, lebih baik Kasi-asi waramparang, yang penting sogi pappenedding, daripada to sogi waramparang tetapi to kasi-asi pappenedding, degaga manfaatnya. Maka caranya adalah perbanyak bersyukur, kurangi mengeluh. Insya Allah, ifaddi boleh ri aleta makkada, tega ka lo lao, aga tujuakku ri lino, tega ka matu lo lisu. Iye mo narekko tafahang iye, pasti kita menjadi orang yang benar-benar bertakwa di dunia ini. Sehingga iye maladde ifucita-cita, yakni lesu dalam kondisi husnul khatimah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengka maraja, ko engka bicaraku tassala, ri sesena fangkokekku enrengnge gau-gaukku, kammana engka takkalupa ri seseta, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mari kita memohon kepada Allah keberkahan. Mudah-mudahan ada pudapungetta iye wettuewe nafabarakkai Puang Allah Ta'ala, minasa akkatta to sappa laleng, laleng assalamakeng lino lettu ahera, insya Allah. Sekali lagi, taddampengka maraja narekko engka tassalanna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.